IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti papay nga suportar ti LGU Nueva Era kaniti Manalon, babaen ti panipay ti Abuno. Kuna ni Mayor Aldrin Garbida, nekan manen ti Abuno, dagiti Manalon iti Barangay Ugis, ken ti Barangay Barangubong. Inbagana nga adun dagiti ng guntaw nga nagrep iti kalman, kapit pa nagtudo na gubway kini Bagyo Maymay. Para takwada, blessing si todo, gabot 20% palaeng, dagiti saan nga nakapagtalon. Nagururay pa ilaing, dagiti dado mga kakailan tayo nga kaltalon, manalon, ti danum nga masapol ti pagtatalunan, nang nanguron natin yung mabagatan. So nga napan ni Pinasya, gabga pumilang iti kadaywan nga barangay ti Barangubong ken Ugis, may timig sa iti danum, iti karayan nga mapan ka iti pagtatalunan tayo, so nga damit pagsayatan na. Iti todo nga nated ni Bagyo Maymay. Ngayon arigam sakit kurang pa DJ todo, sir? When masapol pa laeng, so nga eksakto apo, nagiti nga dadati umamyanan, ikamad dahi ti agganagan, at no makaungar nga dagos nagiti iti pagtatalunan. Adan sa kidigiti na ipaisak tatang fertilizer iti barangay Ugis ken ti Barangubong. Napamimpang nga dagos and no dadagiti makasapulan kanito fertilizer ket sigud nga siya sagana nga usarenda nga naggapo iti munisipyo sa baling met diti National Government babayen ti Department of Agriculture, so gyamyaman kami apo ta makatulong tayo kadigiti apo nga kanalon. Aside iti abono, sir, dapat iti maipaay nga tulong kadi farmers kreto nga El Nino, sir? Dadamit tulong ken ti penisa nga ipagpagasim yan usam na basit digit at po nga manalon ti nag-fill up lang para kay crop insurance estamet ken para kadigiti tarakenda kaya yung dadayin na po Diyos na kasto nga pinagbabagyo iti July, August, September hindi na ti October at dabasit kasukat na yung dadayin na po dama perdi kwen nagdamatay nga bingwenda. So nga dapang kami dumalo niti barangay, kaya fill up, kaya nagpirma ti obrada o met mabayadan para kadete crop insurance, namet kanigiti tarakenda, pati pa isuda po may insure damit pa nga po nga manalon kay life insurance da. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.